Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Иаку асоциалтә шәахтә азы аусуратә гәыԥ алахәцәа азакәан апроект аԥҟаррақәа ирылацәажәеит, ажәалагалақәеи ахҳәаақәеи ҟарҵеит, ахырхарҭақәа рзы ргәаанагарақәа еимырдеит. Иаарту аиԥылара Аԥсны амедиа ҿыцқәа аихьӡарахь Ацаԥха еиднакылеит қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым ауаа. Аԥсны атуризм аминистр Абрыскьыл еиҳаб аиҭашьақәыргылареи Ҭоумышь аҳабла амҩа аҟаҵареи ахьынӡанеихьоу гәеиҭарц даҭааит. Нанҳәа 30 рзы иазгәарҭо жәларбжьаратәи хабарда ибжьаӡыз рымш иазкны аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан Аҟәа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Дылба, атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, аҳҭнықалақь аиҳабыра, хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡит 200-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ рахьтә 46-ҩык ԥшааны рхаҭарагьы шьақәыргылан. Аибашьраан аруаа рымацара ракәым, аҭынчуаагьы хабарда ибжьаӡит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп асахьаҭыхыҩцәа, апоетцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Иахьатәи амш агәалашәара иазку ихьанҭоу мшуп, анацәа игәаҟуеит зыбаҩ змам, харада-барда иҭаха-иҭадырхаз ҳаҷкәынцәа, зыбаҩ ҳамоу иаҳа ҳгәы ҭынчуп. Абри сҩыза исывагылоу лыҷкәын заҵәы, Гәлариа ҷкәын, ибаҩ Гәымсҭа иагеит, иаҳзамхӡакәа ус иҟоуп. Лара ичҳаны иахьабалак дҳавагылоуп, лгәырӷәӷәаны дыҟоуп, слыкәхшоуп, ас ахаҵа ԥҳәысра аазырԥшуа ауаҩы аԥсадгьыл аҿы ҳаҭыри апатуи лымоуп, бзиа даҳбоит, есымшагьы ҳлывагылоит, зегьы иҭахаз рзын ҳгәы ҳахьуеит, иахьа абра ашәҭ шьҭаҵараҿы ҳааин ргәалашәаразы рыԥсы ҳакәыхшоуп, дызусҭазаалакгьы абџьар аашьҭыхны зыԥсадгьыл азы иҭахаз рыԥсы џьанаҭ иҟазаат, Аԥсны аԥсуаа пату амазаат дара рзын, рыԥсадгьыл ирыхьчаз пату ақәҵаны, абри иҳамоу аҳәынҭқарра излауала ишьҭыхны есымша ахьӡи аԥшеи аманы Анцәа иҟаиҵа. Уахь ицаз џьанаҭгылас ирымазаат, иаанхаз арахь иҟоу аҿар абзиарақәа ирықәшәо, абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Нас ҳа ҳгәы егьи хәыҷык ихәцәоит. Абар уажәшьҭа 15 шықәса ҵуеит ҳара хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара абрахь Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ҳахьааиуа. Ишәыжәдыруеит, ҳара иҳаишьцәаз Аџьынџьтәылатә еибашьра даара ахәрақәа рацәаны иаҳзаныжьит. Хабарда ибжьаӡит 200-ҩык рҟынӡа, убас рхыԥхьаӡара ыҟан. Аха уажәтәи ала 47-ҩык рхаҭарақәа шьақәыргылоуп. Аха убригьы ҟаларц азыҳәан даара акыр аџьабаа рбеит ҳара ҳҳәынҭқарра ахадара, Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи, Аԥсны анацәа рхеидкылагьы. Есымша убри аӡбахә ҳара аҭыӡшәа шьҭаҳхуан, а-ДНК анализ ҟаҵан, уигьы аҟаҵара ус имариаӡамызт, арахь иааԥхьаны иҟан адунеи жәларбжьаратәи аспециалистцәа, убырҭ а-ДНК, нас аҳәаанырцә ирышьҭуан, абарҭ ахарџьқәа зегьы ирацәаӡаны ҳара ҳҳәынҭқаррагьы адунеи жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшьи абас рҽеимаданы, иахьа уажәраанӡа рыԥшаарақәа иаҿуп. Ҳара иаҳҭаху акы заҵәык ауп. Абри ргәаларшәарц есымша ргәалашәараҿы иҟаз ҳа ҳазнысыз амҩа, хьанҭа амҩа, афырхаҵара амҩа, наҟ-наҟтәи ҳабиԥарақәа сара агәра ганы сыҟоуп, иҵегьы ишьҭыхны иргалап урҭ рыхьӡ-рыԥша. Аха абарҭ рыԥшаарақәа иахьа уажәраанӡа инымҵәарц азыҳәан ҳаргьы адгылара аҳҭоит. Аринахысгьы иҟалааит аҭынчра ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, адунеи аҿы, иҟамлааит уаҳа еибашьра, икамҭәааит ан лылаӷырӡ. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба иусԥҟала иаԥҵоу иаку асоциалтә шәахтә азы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан апроект аиӷьтәразы аусуратә гәыԥ актәи аилатәара мҩаԥигеит. Агәыԥ иалоуп ихадоу анапхгаратә усбарҭақәеи апрофильтә усбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Аилатәара иалахәыз азакәан апроект аԥҟаррақәа ирылацәажәеит, имаҷымкәа ажәалагалақәеи азгәаҭақәеи ҟарҵеит. Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адҵала аусуратә гәыԥ 2025 шықәса абҵарамза 3-нӡа иакәу асоциалтә шәахтә азы азакәан апроект аиӷьтәразы ажәалагалақәа ралагалара хымԥадатәиуп. Уважаемые коллеги, уважаемые члены рабочей группы, дорогие друзья, мы сегодня приступаем к нашей работе по распоряжению президента. Я, во-первых, хочу поблагодарить вас всех за ежедневную работу, которую вы проводите, за ваш труд. Уверен, что ваш профессионализм, ваши знания приведут к тому решению, которое будет наиболее приемлемо для нашего общества и нашей страны. Аԥыза-министр Владимир Делба ҳазҭоу ашықәс нанҳәамза 27 инаркны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адҵақәа рынагӡаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Аусԥҟаҿы иалкаауп абжьгарақәа рынагӡаразы аҭакԥхықәра зду аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, насгьы уи азы аамҭа шьақәыргылоуп. Ахылаԥшра азҭо аԥыза-министр ихаҭыԥуаа, аминистрқәеи ахылаԥшраҭарақәеи русуразы ишьақәыргылоу аԥҟаррақәа ирықәыршәаны еиҿыркаауеит. Анапынҵақәа рынагӡара шымҩаԥысуа атәы есымза Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа адырра анаҭалароуп. Амш аҭоурых. Цәыббра 3, 1992 шықәса рзы Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи, Қырҭтәылеи, Нхыҵ Кавказтәи республикақәеи атәыла аҿацәқәеи рнапхгаҩцәа реиԥылара. Уи амш Аԥсны ауаажәларра аибашьра аанкыларазы агәыӷра рнаҭон усҟантәи аамҭазы. Москватәи аиқәшаҳаҭра ишаҳәоз ала, цәыббра 5 асааҭ 12 рзы амч аиур акәын хганктәи аиқәшаҳаҭра, аха аиқәшаҳаҭра амчра анаиу хара имгакәа, Қырҭтәыла имҩаԥнагаз ажәылара иаанарԥшит азҵаара аӡбара аибашьратә мҩала мацара ишашьҭаз. Но я должен сказать, что прежде всего, что я тоже подписал этот документ, подписал его в силу того обстоятельства, что на территории Абхазии осуществляется геноцид абхазского народа, изгоняются оттуда десятки тысяч людей, русских, армян, греков. Произведены огромные разрушения на территории республики. Это колоссальный ущерб. И мы стоим перед лицом того, что наш народ будет, может быть, полностью истреблен. В силу того и соотношения сил, и тех средств, которые используются по отношению к этому народу. И сейчас, коль есть возможность в какой-то мере не допустить дальнейшего кровопролития, и появилась такая возможность, я тоже подписал этот документ, хотя отдаю себе отчет в том, какие значительные подводные камни есть под всем этим документом, что, в принципе, может привести к серьезным последствиям. Но я здесь надеюсь, очень надеюсь и на позицию Бориса Николаевича Ельцина, на позицию руководителей республик, которые твердо заявили, что в этой очень сложной ситуации, и материальной, и другой, они окажут всяческую поддержку и не допустят ни истребления абхазского народа, ни дальнейшего попрания прав человека в Абхазии. 17 шықәса ҵит Никарагуа Республика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. Цәыббрамза 3, 2008 шықәса рзы Даниель Ортега инапы аҵаиҩит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы. Анаҩс цәыббра 10, 2009 шықәса рзы Аԥсни Никарагуеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шьақәыргылан. Лаҵарамзазы Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистр Самуель Сантос аҳәамҭа ҟаиҵеит Манагуа Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аартразы иахәҭоу апроцедурақәа зегьы шымҩаԥгаз. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Никарагуа адәныҟатәи аусқәа рминистррахь Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеижьҭеи 17 шықәса аҵра иазкны ашәҟәы рышьҭит. Ари амш аҽны 2008 шықәса цәыббра 3 рзы ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргыларазы иҳамоу агәазыҳәара адгылара арҭеит ахьыԥшымра аиураҿы иҟоу аԥышәарақәа ртәы здыруа Даниель Ортега зыхьӡала дықәгылаз Никарагуа ажәлар. Аԥсны азҿлымҳара ду рынаҭоит ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аполитикатә еимадарақәа рырҭбаареи аусеицуреи. Уи азы иахәҭоу алшарақәа зегьы ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит ашәҟәаҿы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц. Урыстәыла Аидгыла ашьҭахь Никарагуа ауп Аԥсны ахьыԥшымра официалла иазхазҵаз. Амҵәышәымпыл азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Александр Банников аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Краснодар ақалақь аҿы. Уахь днеит аспорт азы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнак Жанна Занҭариаԥҳа. Аԥсны амҵәышәымпыл аҿиараҿы Александр Банников илагала дууп, уи еиҵа иааӡеит ахәмарыҩцәеи азыҟаҵаҩцәеи изныкымкәа иакымкәа рабиԥарақәа, авторс даман ашәҟәы «Аԥсны аспорт ахьӡ-аԥша». Иара иаԥшьгарала, 2002 шықәса инаркны ареспублика еизго ахацәа ркоманда Аҩадатәи афедералтә округ ачемпионат иалахәхо иалагеит. Банников иара убас Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху амҵәышәымпыл азы атурнир аӡбаҩ хадас дыҟан, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатын. Аԥсны ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихын. Урыстәыла зҽаԥсазтәыз абаҩрҵәыра аусзуҩыс дыҟан. Ианашьоуп Урыстәыла аолимпиатә хеилак аҳаҭыртә дыргақәа. Акыр шықәса аус иуан Краснодартәи атәылаҿы ацәабаҩрҵәыреи аспорти рдепартамент адиректор хада ихаҭыԥуаҩыс. Александр Банников иԥсҭазаара далҵит нанҳәа мза 29 рзы, 88 шықәса дшырҭагылаз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа адырра ҟанаҵоит иавтономтәу акоммерциатәым аиҿкаара «Аԥсны» акомандеи ҳтәыла араионқәа рҿы еицырзеиԥшу апроектқәа асасдкылара злоу «Аԥсны амедиа ҿыцқәа» рӡыргара шхацдыркуа ала. Ианымҩаԥысуа, иахьымҩаԥысуа, насгьы урҭ хықәкыс ирымоу атәы дазааҭгылеит Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷалакәуа. Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа ирыланаҳәоит аконкурсқәа «Аԥсны аԥшәма», «Аԥсны амедиа ҿыцқәа» репрезентациақәа ишрылаго Аԥсны араионқәа рҿы. Уаҟа иалахәуп «Аԥсны» акомандагьы. Ҳалагоит Тҟәарчали Галеи араионқәа рыла сентиабр 4 рзы, анаҩс сентиабр 5 рзы апрезентациақәа мҩаԥысуеит Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рҿы, амза 8 рзы Аҟәеи Аҟәа араиони, сентиабр 10 рзы Афон Ҿыц ақалақьи Гәдоуҭа ақалақьи, сентиабр 12 рзы Пицундеи Гагреи ихыркәшахоит, сентиабр 18 рзыҳәаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аицлабра «Аԥсны аԥшәма» уи хықәкыс иамоуп Аԥсны атуризм аҿиаразы ажәалагалақәа змоу, аидеиақәа змоу ридеиақәа адгылара рыҭара, урҭ аидеиақәа, апроект ҿыцқәа, ҳгәы иаанагоит, Аԥсны аӡыргара, атуризм аӡыргара аҿы ицхыраагӡа дуны иҟалоит. Уаҟа рхы аладырхәырц дылшоит изҭаху дарбанызаалак, ахатә хаҿқәа, физические лица ҳәа шырҳәо еиԥш, иара убас анаплакмаҷ хәыҷқәа змоугьы рхы аладырхәыр рылшоит. Иалкаахо апроектқәа адгылара рыҭахоит, ацхыраара рыҭахоит. Аԥсны амедиа ҿыцқәа, уи шаҳҳәахьоу еиԥш, уи Аԥсны аинформациа массатә хархәагақәа русзуҩцәа, иара ус аблогерцәа, зыҽԥызшәарц зҭаху рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра иазкуп, Аԥсны аинформациа массатә хархәагақәа рыҿиара азыҳәаны ицхыраагӡоу проектуп. Уаҟа рхы аладырхәуеит ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, арежиссиорцәа, зыҽԥызшәарц зҭаху дарбанызаалак. Абас еиԥш араионқәа рҿы аиԥыларақәа, апрезентациақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоу. Хықәкыс иамоу убриоуп, абарҭ апроектқәа рынагӡара, Аԥсны иаланхоз зегьы ралархәра, араионқәа рҿы инхо абас еиԥш иҟоу апроектқәа рынагӡараҿы аганахь инымхарц азыҳәаны, убра инеины Аԥсны акоманда алахәылацәа, Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа аусзуҩцәа ирзеиҭарҳәоит аиԥыларақәа рҿы апроект амҩаԥысшьа, уи шымҩаԥысуа, иамоу аԥҟарақәа ртәы. Аԥсны амедиа ҿыцқәа аихьӡарахь ацаԥха. Абас ахьӡуп акультура аусуратә платформа Гәымаа аҟны имҩаԥысыз иаартыз аиԥылара. Уи иалахәхеит ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, асценаристцәа, арежиссиорцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа. Ҷыдала арахь имҩахыҵыз рзы аԥсуа актиор, арежиссиор Ҭемыр Ҭаниеи анеираҳақәа рзы аексперт Михаил Неустроеви рдыррақәа рцеиҩыршеит. Атема иацылҵоит Шьазина Ханагәыԥҳа. Иаарту аиԥылара «Аԥсны амедиа ҿыцқәа аихьӡарахь ацаԥха» аџьџьаҳәа еиднакылеит қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым ауаа. Араҟа иҩнеиуан ахшыҩзцара ҿыцқәа. Аусмҩаԥгатә ааиртит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷлокәа. Иара Бадра Гәынба ихьӡала аиԥылара иалахәыз зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Гәык-ԥсыкала салам шәысҭоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәынба ихьӡала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа ахьӡала. Сынтәа ихацыркыз апроект ҿыц, Аԥсны амедиа ҿыцқәа ҳәа захьӡу, уажәы активла анагӡара аус ахь ииасит, иахьатәи шәеиԥыларагьы убриоуп изызку, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Уажәнатә 400-ҩык рҟынӡа аицлабра Аԥсны амедиа ҿыцқәа рхы аладырхәырц рыҽҭаргалахьеит. Абас еиԥш иаарту аиԥылара иабзоураны урҭ еиҳагьы еиҳахап ҳәа агәыӷра аалырԥшит аҵарадырратә программа «Амедиа ҿыцқәа рҟазарҭа» ашьаҭаркҩы Иулиа Аблиц. Кажется, начинает получаться одна из важнейших целей, которую мы ставили перед собой и о которой нас попросили и Бадра Зурабович, и Сергей Владимирович, создание такого профессионального сообщества медиаспециалистов. И я вижу, что вы, в общем, тоже уже хорошо знакомы, и всё больше и больше горизонтальных связей получается. Но мы думали, думали, знаете, решили, что, наверное, хватит только говорить о том, что такое мастерская новых медиа, как будет реализован проект «Новые медиа Абхазии», как мы вместе всё это сделаем, а надо взять и показать. И провести такую, ну что ли, демо-версию того, что будет ждать тех самых 50, а может быть и чуть больше счастливчиков, которые успешно пройдут конкурсный отбор и окажутся участниками программы обучения «Новые медиа Абхазии». Иахьатәи амедиа ҿыцқәа раамҭазы амилаҭтә хаҿра аиқәырхара шԥалшо, аԥсуацәа зыҟәну аконтент шԥаԥҵатәу? Ихатә ԥышәа дазааҭгылеит Аԥсни уи анҭыҵи ибзиан ирдыруа актиор, арежиссиор Ҭемыр Ҭаниа. Ҿырԥштәык аҳасабала еизаз идырбан иԥсабаратәым аинтеллект ахархәарала иҟаҵаз авидео. Дорогие соотечественники, а я же говорил, что мы встретимся, встретимся. Да? А теперь открою скажем. «Новые медиа Абхазии» — это проект, который даст всем вам огромную возможность развиваться именно в этом направлении. Потому что, как вы все знаете, сегодня информация несётся с невероятной скоростью, с невероятной скоростью развивается это всё. Если раньше можно было только в тексте прочесть, то сегодня можно это всё увидеть, уже и генерируется абсолютно всё, можно вот увидеть меня, исполняющим песню Шуфутинского. Поэтому у этого всего очень большой потенциал, у этого всего очень большая перспектива. Поэтому то, что вы здесь, это наглядный пример того, что вам не безразлично. Мадина Амҷыԥҳа аҵара лҵоит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы ажурналистика ахырхарҭала. Аҭыԥҳа макьаназы лхатә контент еиҿылымкаац, аха аԥхьаҟа гәҭакыс илымоуп ари ахырхарҭала ашьаҿақәа рыҟаҵара. Иаарту аиԥылараҟны илырҳаз адыррақәа уи аҟны имҩақәҵагахоит. Аԥсны иқәынхо аԥсуа жәлар, иашазы иахьа изныкымкәа-ҩынтәымкәа иазгәарҭеит, иара аԥсуацәа ахубаалозароуп, ҳатрадициақәа ирыцәхьамҵуазароуп, насгьы ҳара ҳдунеихәаԥшышьа иацәыхарамзароуп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Иахьатәи аиԥылара даараӡа аинтерес аҵан имҩаԥысуеит. Иара ари аартра ҿыцуп ҳәа сгәы иаанагоит, иазыӡырҩуагьы ирзаанартыз маҷым. Хымԥада, сахьазыӡырҩуа, аиашаз аҵараиурҭаҿы иҳаҳахьаз, иҳаухьаз адыррақәа, иаҳзеиҭарҳәахьаз ирацәаны ишыҟоугьы, аҿыцрақәа иаасыртыз ыҟоуп. Аха иара, нас, амедиа ҿыцқәа ҳәа ишьақәгыланы иҟоу апроект аҽалархәра даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари апроект иалахәуп аԥышәа змоу ажурналистцәагьы. Урҭ рыбжьара аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Ҳамидан Гәымԥҳа. Лара асоциалтә ҳақәа рҿы илбеит аусура ишалаго апрограмма «Аԥсны амедиа ҿыцқәа». Лҩызцәеи лареи ирыӡбоит уи рхы аладырхәырц. Сҽаласырхәит, уажә макьана аихшьалақәа атәы сыздырӡом, аха сгәыӷуеит ари апроект иалагӡаны исоуа адыррақәа сусураҿы схы иасырхәоит ҳәа. Ас еиԥш иҟоу амҩаԥгатәқәа лассы-лассы еиҿкаалатәуп, избанзар ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа усураҿы хымԥада ухы иаурхәалароуп. Иаарту аиԥылараҿы иара убас дықәгылеит анеираҳақәа рзы аексперт Михаил Неустроев. Иара дазааҭгылеит иԥсабаратәым аинтеллект ахьынӡаманшәалоу, насгьы уи ауаҩы ихы иаирхәар шилшо. Я расскажу сегодня про возможности, которые открывает искусственный интеллект для медийщиков. То есть как он помогает сэкономить деньги, время и даже нервные клетки. Я думаю, что они в первую очередь должны воодушевиться тем, что это несложно, это недорого и это не для каких-то больших компаний. Это можно применить прямо в своей работе, в вашем благородном труде, прямо сейчас. Аицлабра «Аԥсны амедиа ҿыцқәа рахь» ашәҟәы аҽҭагалара ҟалоит цәыббра 15 рҟынӡа. Уи иалахәхар рылшоит ажурналистцәа, аблогерцәа, апродиусерцәа, асценаристцәа, арежиссиорцәа, апресс-маӡаныҟәгаҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистр дырҭааны игәеиҭеит обиектқәа ҩба. Отаԥ ақыҭа Абрыскьыл иҳаԥаҿы аиҭашьақәыргыларатә усқәа рхацыркреи Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳаблаҿы амҩа аҟаҵареи рзын агәаҭарақәа мҩаԥган. Аԥсабара иашаз ҳтәылаҿ иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку Отаԥ ақыҭа Абрыскьыл иҳаԥ иаҭаау аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Дара рырманшәалараз ҳазну аамҭаз инагӡатәу аусқәа ируакны иԥхьаӡоуп аҳаԥ ашҟа унеиаанӡа аҿаԥхьа иқәу адәҳәыԥш ахкаара. Абра иахьа, уажәы иахьадагьы даахьан аиҳабы, атуризм аиҳабы Алагәы аҷкәын. Сара аӡәгьы сицәшәаӡом, исҳәоит, атуризм аусуцәа даара ирацәаҩны ирухьеит, аус ирыцзухьеит, аха атуризм еиҳабык дмаацызт, абри хынтә уажә даауеижьҭеи, иахьа аргылацәа изшоз, асмета ҟазҵақәоз ауаа иман дааит. Абри ҟаҳҵоит, аанда узыҟаҳҵоит рҳәеит, арахә аиаша азыҳәа ара қыҭоуп. Агород аҿы арахәқәа алоуп, убригь сгәы иалоуп, аха абра иахьықәугь сгәы иалоуп, избанзар, ауаҩы данааиуа, асас данааиуа, ҳара ҳашҭа ҳгәара цқьаны, арԥшӡагақәа иахәҭоу аҵиаақәа еиҭаҳан, ашәҭқәа еиҭаҳан иԥшӡаӡа иҟалазар сҭахуп, ус ара арахә ируам, убри азыҳәан аҳәара ахьыҟасҵаз дахаҵгыланы, аанда узыҟаҳҵоит ҳәа иахьа аан аурақәа ршәеит, аҭбаарақәа ршәеит. Иааидкылан ари аҭыԥ акәырша аҭаразын 400 метра аанда аҭахуп, аҳаԥ аҿаԥхьа амш цәгьақәа раан илеиуа акәара хыҵуеит, шьапыла ауаҩы дзымнеир ҟалоит. Атуризм аминистр аҳаԥ аиҳабы дақәиргәыӷит ари азҵаара иаарласны ишыӡбахо. Ара шьхароуп, наароуп, макьана уаҩы зегь ҟамлац амашәыр, аха сара убыс сыҟоуп, амашәыр ҟалаанӡа иҟасҵар сҭахуп, ианыҟалалак ашьҭахь уи нас иҟоуҵо иаанагои, ахаҳә леир ҳәа сшәоит азыҳәаны, ахаҳә ахьымлеирц азыҳәаны, убригь ахыб аҭатәуп ҳәа игәаҳҭан, ауаа ахьгылоу аҳаԥ аԥхьа, уигь ҟаҳҵоит иҳәеит, аҳаԥаҿы унеиаанӡагьы аӡы нду, кәара хәыҷык ааиуеит, убрагь узмыруа иҟалоит, убригь атруба аҵаҵан, егьин зегьы иахәҭоу шахәҭоу ҟаҳҵоит рҳәеит. Аблеҭ зҭиуа ахаҵа адәы дықәтәаноуп ишиҭиуа, убригь дахьыҩнатәоу иԥшӡаӡа иҭыԥ, аблеҭ ҭирҭа ҳәа нахьҵаны, убригь ахьыҟаҳҵо аҭыԥ ҳәа, аҭыԥ алаҳхит, зегьы абас ҳаиқәышаҳаҭны ҳаицәажәеит. Отаԥ аҳаԥ ицуа аӡамҩа ахьеихнаҵәо ацҳа ахҵареи араантәи Арасаӡыхь ақыҭахь узго амҩа 5 километрак инарзынаԥшуа акаҭран ақәҵара азҵаареи дазааҭгылан далацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарра атуризм аминистр. Которая будет связывать Отапскую пещеру и Ткварчальские, скажем так, красоты Акармара и выше, водопады все. Здесь нам, ну, по моим подсчётам, около 5 километров дороги. Мы её должны сегодня осмотреть. Строители осметят, и это всё ляжет на стол к руководству Абхазии для того, чтобы профинансировать вот это направление. Аԥсшьаҩцәа ргьама иақәшәо, алшара бзиақәа рзаԥҵараз иҟаҵатәу аусқәа маҷым, урҭ еиҿкааны ишахәҭоу еиԥш ҳаамҭа иақәшәо инагӡатәуп. Сама пещера сегодня открыта всего 500 метров. После того, как, надеюсь, проведём эти работы, там ещё 2 километра откроется. В итоге гости будут посещать, и весь маршрут будет составлять 2,5 километра. Откроются новые залы, новые красивые места, которые, конечно, будут интересны нашим гостям. В первую очередь, ещё хочу добавить, что мы, помимо ограды по территории, хотим благоустроить её. Здесь нужны современные зоны отдыха, детская площадка для того, чтобы люди, приезжающие, посетить пещеру, их детишки могли ещё здесь время провести на площадке. Атуризм аминистр иусуратә ныҟәара иацҵо даҭаан ибеит Ҭоумышь аҳабла иҟоу ачаи плантациақәа. Шықәсқәак раԥхьа нап зыркыз ачаи ааӡарҭатә ҭыԥқәеи урҭ рхыхра шымҩаԥысуеи ацех аҩныҵҟа аус шадыруло абаразы арахь имҩахырго иалагахьеит ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа. Кындыӷ ақыҭантәи арахь уаазго амҩа акаҭран ақәҵара аҭахны иԥхьаӡоуп. Ну, примерно, значит, 2,5 километра автодороги гравийной, которую надо заасфальтировать для того, чтобы сюда приезжали большие группы, чтобы могли приезжать большие автобусы, привозя сюда туристов, для того, чтобы они видели, как растёт в Абхазии чай, пробовали его. Безусловно, сейчас дегустация происходит на предприятии, но у ребят в планах, значит, тоже обратиться к государству за поддержкой для того, чтобы возле плантации построить классный, красивый, большой чайный дом, для того, чтобы дегустация проходила прямо на плантации. Вот такой чайный дом тоже должен здесь появиться. Уже приезжают отдыхающие, мы сами это видели, мы сами сюда привозим своих гостей, и это мы считаем одной из важных локаций для того, чтобы развить туристический потенциал Восточной Абхазии. Вот здесь необходимо произвести ремонт, вы видите, дороги, для того, чтобы ещё более комфортабельно, ещё больше людей могли сюда приезжать. Асҭамыр Логәуа иажәақәа рыла, иахьатәи амш иалагӡан игәарҭаз аҭыԥқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу атәыла ахада иҟынӡа инагахоит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи абоксиор Нестор Џьанба Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу апрофессионалтә бокс ахәылԥазаҿы ҳреспублика ахьӡала деисуеит. Аспортсмен аицлабра иалархәра алыршахеит Урыстәыла ачемпион Баҭал Ҷыжьиа иаԥиҵаз ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны абокс абзоурала. Уи Урыстәыла апрофессионалтә бокс азы официалтә менеџьерс дҟаҵоуп. Абокс азы Аԥсны аспорт азҟаза Саид Смыр акоманда Аԥсны абокс азыҟаҵаҩ хадас дҟаҵоуп. Цәыббрамза 6 рзы Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу апрофессионалтә бокс ахәылԥазаҿы Нестор Џьанба Аԥсны абираҟ даҵагыланы дықәгылоит. Батал Москвантәи данаа, профессиональный бокс Москва даҿын, дықәгылон. Данаа, ҳаилацәажәаны ибаҳҳәеит, иҳаиҳәеит, абас ҟасҵар сҭахуп, сыдгылома, сганахьала азыҟаҵаҩ ҳорганизациа аҿы ҳаилацәажәан, абри организациа ааиртит Батал, убра тренерс сыҟоуп, тренер еиҳабыс, убысгьы иаарласны Москва, Урыстәыла иҳәозар, повышение квалификации сцароуп, избанзар любительский бокс и профессиональный бокс хәыҷык ихазуп. Абыс мызкы бжаки еиҵоит, Нестор Џьанба ҳара ҳкомандаҿы контракт имоуп, абыржәы сентиабр 6 рзы дықәгыланы дыҟоуп Екатеринбург, дазыҟасҵоит, аформа бзиа имоуп, абар иаарласны шьҭа ҳцароуп уи атурнир ахь, аиааира ҳгоит, агәра згоит. Аӡыканал излаанацҳауа ала, Аҟәа цәыббрамза 4 рзы аҵх агәы инаркны асааҭ 20-нӡа арҽеиратә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы аӡы аанкылахоит абарҭ аҭыԥқәа рҿы. Гәымсҭатәи аиланхарҭа, аҳабла ҿыц, Ешбеи Адыгааи рымҩақәа, Жәытә ҳабла, адәыӷба станциа иахьаҵанакуа. Ақалақь агәаны аӡы амчхара маҷхоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥшьаша цәыббрамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Уахынла 18-25, ҽынла 21-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.